One, two, three. Mae pobl yn gyntaf Sir Gaerfyrddin, Pyga Esga, yn fudiad hunan erioli I bobl sydd ag anabledd dysgu yn Sir Gaerfyrddin. Rydyn ni'n cwrdd yn rheolaidd I drafod batatelion sy'n bwysig I ni, megis gwasanaethau dyddiol, gwasanaethau cynogaeth, a llety I wneud yn siŵr fod pobl sydd ag anabyddau dysgu'n wybodol o'i holtiorolau. Rydym yn cynnal sesiynau hyfforddi rheolaidd ar gyfer ein haelodau a phobl eraill sy'n defnyddio ein gwasanaethau ymaisydd pedantrwydd, sgiliau cyfweld ac erioli. Rydym hefyd yn hyfforddi pobl sydd ag anableddau dysgu I ddod yn hyfforddwyr. Rydym yn cyflogi ein hyfforddwyr I gynnig hyfforddiant ar y bydd a anabyddiaeth a anabyddau dysgu I staff gofal cymdeithasol a thai o rhywau cymed a chysynaethau eraill. Ceisiwn sicrhau fod pobl sydd ag anableddau dysgu yn cymryd rhan ym mhob cyfnod trwy gynllunio a datblygu'r gwasanaethau y maent yn ei derbyn. Rydyn y mostad yn chwilio am aelodau newydd ac mae croeso I chi ymuno â phobl cyntaf Sir Gaerfyrddin. Cysylltwch â Pobl yn gyntaf Sir Gaerfyrddin, 16 Street Spilman, Gaerfyrddin, S-A-3-1-1-J-E. Rhi ffôn 1267 234635 neu e-bost ar sarah@carmarthenshirepeoplefirst.co.uk.